Wadidaw, lihat teman-teman, banyak sekali mainan mobil-mobilan. Wow, keren-keren sekali sepertinya. Coba kita lihat teman-teman. Wow, berlumpur sekali. Wih, berlumpur berwarna merah. Tebal sekali ya teman-teman. Ayo kita kumpulkan ke dalam keranjang teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wow, kendaraan apa ini teman-teman? Wih, keren. Wow, gokil sih. Mantap. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Wih, mantap. Wow, keren teman-teman. Helikopter sepertinya. Mobil apa ini teman-teman? Wow, mobil pemadam sepertinya. Mantul. Wow, lihat kendaraan roda 6 teman-teman. Wih, mobil balap sepertinya. Mobil truk molen sepertinya. Wow, kita kumpulkan. Mainannya sudah terkumpul. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini ada air bersih. Wih, jernih sekali. Ayo kita bersihkan mainan berlumpurnya teman-teman. Wow, ada mobil balap. Keren. Wow, ada mobil molen. Mantul. Wow, ada pistol mainan teman-teman. Wih, mantap. Wow, ada mobil dump truk. Keren sekali ya. Wih. Wow, ada motor balap teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wih, ada mobil bus telolet. Wow, pesawat helikopter. Mantap. Wow, ada kereta kuda teman-teman. Keren-keren. Wih, mobil apa ini? Wih, ada mobil towing teman-teman. Keren-keren. Wow, ada mobil ambulan. Sudah bersih ya. Wow, ada pesawat jet tempur teman-teman.
Wow, ada lokomotif kereta api. Wow, motor berlumpur. Widih, ada mobil pemadam kebakaran. Kita bersihkan lagi. Lihat teman-teman, ada pistol balon. Wah, ekskavator beko keruk teman-teman. Wow, motor berlumpur. Widih, ada mobil McQueen. Wow, ada pesawat terbang. Wow, ada motor cross. Keren sekali ya. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, ada mobil monster. Wah, ada loader. Mantul. Wow, widih, ada mobil truk pasir tambang teman-teman. Wih, buat muat batu bara teman-teman. Wow, mobil bus basuri. Keren-keren, mainannya sudah kita bersihkan. Wow, keren-keren sekali. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa like, komen, dan subscribe teman-teman. Terima kasih.